уонна Шестаков Дмитрий. 111 нөмірдәк Егор Терентьев Мэҥэ Хаҥалас. Лидербит бириһин Цирбекки Алексей Сазонов, иккис миэстэҕэ биһин тоҕоһуппут Алексей Соколов. Билигин Егор Терентьев. Манан интрига онно Шестаков Дмитрий эмиэ бүтэрбит. Былырыын дохсунҥа ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ биэн биир тоҕуон бииринэ кэлэн Дыгын оонньуутугар бу 400 метр үүрүүгэ кыһыҥҥы күрэхтэһиитин рекордсмена буолар Егор Терентьев. Онтон Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт ахсыс спортивнай оонньууларга чэпчэки атлетика көрүҥэр бастаан турар. Онно биэн биир секүндэн 69 секүндэн кэлэн ахсыс спортивнай оонньуулар кыайыылаахтара буолан турар. Егор Терентьев онон бу дистанция Егор Терентьев кыайары ким даҕаны хаарбахтаабат курдук. Бу гымматта күрэхтэһии күрэхтэһии. Туох да буолбатаҕына Егор Терентьев билиҥҥи сүүрүүтүнэн олох бэккэ. Билиҥҥитэ Алексей Сазонов бастыҥ көрдөрүүлээҕитэ биэһин төсөгүнтэн тахха. Онтон билигин Егор Терентьев бириэмэтэ Дьэ, киһитин олох балайым арааҕына хааларбыт, онон бириэмэтэ сүр буолан. Уонна билигин бириэмэлэрин эһиэхэ анааммыт сырдатыахпыт. Бары били манна сылдьаллар, бириэмэтэ этиэхтэрэ. Шестаков бириэмэтэ мүнүүтэ биир секүндэ 46 сылтай. Егор Терентьев бириэмэтэ 52 мүнүүтэ 43. 52 мүнүүтэ 43. Бастакы миэстэҕэ.